Unusual Memes Compilation. Let's go, wir probieren nicht zu lachen. Abfahrt! Wow. Frank, what are you doing? Auf entspannt, chillig, chillig. Ja, das ist Massagestuhl. Oh, yeah. Feels bad, man. Das sind so kleine Katzen. Und das ist so ein Waschbär, oder was ist das? Ich weiß gar nicht, warum meine Nachbarn sich immer darüber beschweren, dass mein Staubsauger zu laut ist. Schon noch sweet, schon noch sweet. Oh. Was geht? What is this? Nee. Was? Man, I'm finna whip this hoe. Yes. Wow. Kinda crazy looking. Hä? Oh nee. Oh nee, das ist so. Solche Scheiß. Das ist nicht witzig. Hat hier jemand gelacht? Isn't that so sad? Es ist lustig! Wisst ihr, wieso? Wenn ihr die Referenz verstanden habt, dann ja, mit der Musik. Die Musik ist nämlich von Ratatouille. Und bei Ratatouille ist er ja auf dem Kopf gewesen. Nein, der ist nicht schlecht, der ist wirklich gut. Gigi, Gigi, how do you feel about what's happening with the world right now? Was ist das gewesen? El islero y le tienen que hacer presión, ¿ya? Müsst ihr euch einfach nur vorstellen, die will so ein Dings machen, die will so etwas kochen. Und dann fliegt er an den ganzen Tag und das Mehl einfach ein Grin. Oh shit. Sag mal ehrlich, wie fett kann eine Katze sein? Amerika, Kuss geht raus. Ja, nee, ja. Dumm, dumm. Nee, nein, wer das gemacht hat. Wie das aussieht. Nee, ja. Dumm. Ist das auf dem Eis? Ah, kann ich das eigentlich nicht dazu? Ja, ist auch nicht witzig gewesen. No, it's meow mix. Try again. Holy shit, bin ich erschreckt. Ich bin extrem erschreckt gerade. Erschrocken. Ey, es hat mich so. Oh, mein Herz. Mein Herz, oh. What the fuck? Der schreckhafte Boss. Ey, Hure, ja, Herzinfarkt. What in cousin fucking tarnation, Alabama Betty Crocker, Miss fucking Betty White shit is this? Das ist mein nächstes Auto. Holy Ja, nicht schlecht. Just a moment. Your call is now first in line and will be answered by the next available representative. Thank you for your patience. Hä? Jedes Mal, wenn ich bei der Swisscom anrufe, so. Wupp, aber ja. Der andere checkt nichts. Bambi. Bambi ist da, wenn du schießt. Schön. Do you like a banana? Ja, das ist so eine TikTok-Challenge. Der Yoshi-Sound ist nicht schlecht. Dogs in the house, two balls in my mouth. Hey, hey, boy. I took the cockroach killer spray, but I mistook and it sprayed silver paint on it. Ja, ist ja eigentlich nicht witzig. Digga. Au, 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 ei, solche Sachen tun so weh. Das tut so weh. Schon nur zu sehen, so wie er so biegt. Uff. Для нас образ царя зверей, насколько он соответствует истине. Das war nicht schlecht gewesen. Sie so baut auch meine Gaming-Streams, oder wie baut meine Gaming-Streams, warte schnell. Oha. Oha. Just go. Are you doing your makeup but you have no more lip gloss? Oh, you stick it all the way down and stick it right in that fucking Vaseline. Oh, are you doing your lipstick and now you want to color your hair because you're a dumbass, fat bitch? Now you just brush it out. That looks fucking stupid. Was? Das war aber noch ein geiler Clip gewesen. Sweet, ja. Sweete Dinge, aber wo? Hey, er macht immer noch chillige Videos, ganz ehrlich, chillige, nice Videos. Und heute haben wir mal ein paar witzige sind dabei gewesen, muss ich sagen. Ein paar Sekunden später. Ey, was hat ihr da im Chat geschrieben? Lost, lost, wieso bin ich lost? Ey, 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 ganz ehrlich, lost, lost, lost. Ey, wieso lost? Chat, jetzt ist schon mehr. Nein, also nein. Auf einmal ist der Chat auch mehr gegen mich. Was ist los? Was ist los? Habe ich etwas verpasst? Hä? Was ist los? Was ist los? Hat der Lee angerufen oder was ist? Hä? Was ist los? Hä? Was ist los, Chat? Was habe ich verschissen? Ey, ich weiß nicht, was ich verschissen. Was ist los? Elia läutet an. Warte schnell, Elia läutet an. Oh nee, jetzt habe ich da noch meine Milchschnitte. Ah, ficken alle. So, ey Elia, was ist los? Warte schnell, man hört noch nicht. Jetzt hören wir dir. Was ist los? Lass mal, du bist so los, wirklich. Also, weil, Hä? Los, du, also los, los einfach.